sita Kongres ang bong kejonaman alidara tum kechok che penayok si Kongres kerem par eprar ligi. Athe Kongres ang bong kese suspect lapen aning keheng no lason alidar tum do ulang. Lasi non nili sonsone contract choklem boy pot lasi nili ke CM hemtak dam nangkok lapen party kam da idire nili 25 years lo Kongres kam meklem nili pan madu bangpu bangpita lasonang pu bang vela lasi nili tum contractor tum ke party lam ave non nali ke de company secara berubah nili ke non ke dobam ke nili Kongres ong sido lape nili aguru mate nili arnam ke Beren Singh tidotik ke nili ke nahokta duni ke Kongres nong arjaptip rotoning ti ke chok chege lapulo alangli ke nili phan ke memorandum pidonlo state in charge tumanta lapen youth in charge santan nili phan alangli complaint letter pidonlo ni ke chok che karon bangke jimi kuri a photo le upload tame CM bench upload tame lata Kongres lo footpath nong le chetong loka nili phan BJP lo lapen development na hinjong si nang survey ba peni nili contractor moni report nili ke lake nili ke party lam ave lapen karbinglong CM ke madu bangpu bangpita ahem dampo lapen councilor dampo lake arono lake sita rotoning ti bangke alangli ke chok cheke langlo alangli asupi supu admission poisa dorde tami alangli alag poisa chohang lapen alangli ahem along hong pangreng chilabadhu ta alangli council men keraba chohang lata laging ko rapho hanglo lapen angko alangli robor bagan mege chota council ban sigarab lo sita ni tuma phan bangen na padam long le lapen phun dang palong long le sita alangli kan niwang da phun chingki lapen niwang da melang linge lahai party alam ke alangli si tham thurong alangli si BJP agent lo lapen alangli ke BJP long ke dotang menit alangli ke Kongres menit kali la ke Kongres pen lapan out nanggi rotoning ti phan ke alangli ke BJP long tiket ke long tang menit lapen alangli tiket ke long pen dami jula so ruling power adhu jula alangli ke BJP long pen tiket long deta pita alangli chepai plang play aman me bang phulo alangli ke sita alangli power hangar alangli power kinangi pojoni pen ajoni si angko alangli ke CM aphan non Dr. Tuliram Rahmata man me thekthi BJP agent monit lake central agent monit rotoning ti dolo polote nitung Kongres ka hayi aja kong wedaji rotoning ti pan plung nai Kongres pen alangli hengno dak lapen aning hengno pik bang phu lo alangli ke